إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki, par so faver, nou pe gagn lokazion pou rezwenn, touzour pou enn bon preparasion pou Hajj ki pe vini, inshallah. E nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki finn vers sa gran faver, ankor enn fwa, lor nou dan sa lane la, li finn akord nou lemwa de Ramadan. Nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin aksepte de nou tou bann zefor ki nou'nn fer, bann ibadat ki nou'nn fer, e li pardonn nou pou tou bann mankman ki ena de nou par. E nou demann dwa ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, parey kouma li'nn fasilit nou pandan lemwa de Ramadan pou nou gard roza, pou nou fer qiyam, pou nou fer tilawat e bann lezot ibadat, Allah Rabbul Alamin, li kontign ed nou pou ki nou akonplir sa gran ibadat ki apel Hajj. Pena dout ki Hajj, kouma nou ti aprann, li konpoze de de ibadat. Sirtou nou, bann Morisien, nou sorti pou nou al fer Hajj Tamattu. Dan Hajj Tamattu, nou ena de rit ki nou fer. Premie, nou fer enn Umra. Premie, nou fer enn Umra. Answit, kan ariv le 8 Zulhijja, lerla ki nou rant dan leta ihram pou Hajj. Alor, sa premie kout ki nou sorti depi Moris pou nou al Makka la, savedir nou lintansion, li enn lintansion parey kouma ninport kisannla ki pe al fer Umra. Nou lintansion li parey kouma ninport kisannla ki pe al fer Umra. Savedir nou sorti avek lintansion nou pe al fer Umra. Answit laba, kan Umra termine, savedir nou res Makka, nou atann ziska le 8 Zulhijja. Alor, touzour kom enn revizion konsernan Umra. Umra, bann kiksoz pli inportan dan Umra, se ki enn dimoun, li bizin fini met so linz ihram avan li ariv lor miqat. Alor, nou dir, konbien miqat ena? Ena sink miqat. Ena sink miqat. E miqat la, se kwa? Se bann limit ki enn dimoun ki oule fer Umra oubien Hajj, li pa gagn drwa traverse, eksepte ki li finn rant dan leta ihram dan sa plas la. Alor, sa se pou bann ki res andeor miqat. Sa se pou bann ki res andeor miqat. Bann ki res andan miqat, zot plas kot zot rant dan leta ihram, se plas kot zot reste mem. Par exanp, enn dimoun li res andan miqat, me li pa trouv dan haram. Sa, li andeor haram, me selman li avan miqat. Kot so miqat ete li? Dan so lakaz. Par exanp, enn dimoun li res Jeddah. Li travay Jeddah. Li anvi rant dan leta ihram. Kouma li rant dan leta ihram? Li vinn dan so lakaz mem, li rant dan leta ihram. Parski ki fer? Parski li res andan lansint de miqat. E bann dimoun ki res dan Makka, bann dimoun ki res dan Makka, bann abitan Makka, zot, kan zot ena pou rant dan leta ihram, zot bizin sorti andeor haram. Zot sorti andeor haram. Alor, nou ena trwa kalite dimoun la. Enn ki res andeor miqat, kouma nou koumsa. Enn ki res andan miqat, me avan haram. E enn ki res andan haram. Se sakenn parmi nou, nou bizin kone lekel nou ete ant sa trwa la. Nou pa kapav touletrwa. Seki drol, parfwa ena bann Morisien, kan li al Jeddah, li fini vinn abitan Jeddah. Kan li al Makka, li fini vinn abitan Makka. Eski li koumsa? Li pa koumsa. Alor, si enn dimoun vremem li fer lintansion, par exanp, li gagn travay dan Jeddah. Kan li pe sorti Moris, se kot sa li pe al reste? Li pe al res Jeddah. Li, kan li sorti pou li al res Jeddah, zour ki li desid pou fer Umra, kot sa li rant dan ihram? Dan so lakaz. Me nou, kan nou pe sorti la, malgre ki nou vol pe al Jeddah, nou kone nou pe al Jeddah, eski nou pe al res Jeddah? Nou pa pe al res Jeddah. Alor, si nou ena pou rant dan eta ihram, kot sa nou rant dan eta ihram? Avan rant Jeddah, parski ena enn miqat avan rant Jeddah. E bann ki pou pas par vol direk, zot pas par Yalamlam. Zot pas par kote? Par Yalamlam. Alor, kan pe pas kot Yalamlam, bizin fini rant dan eta ihram. Bann ki pran Emirates, zot pas par Qarnul Manazil. Zot pas par Qarnul Manazil. Sa avan pas lor Qarnul Manazil, zot fini rant dan eta ihram. Alor sa, se enn kiksoz ki tre inportan. Nou linz ihram, se pou bann misie de pies selman. Apar sa de pies la, okenn linz pa pou ena lor nou ankor. Setadir, underwear, tousala, pa mete pandan ki res dan leta ihram. Sertin dimoun, par exanp, li ena sertin bann maladi, kot bann irinn res degoute, et cetera. Si ena bann ka exsepsionel, exsepsionel, li ena so lalwa exsepsionel pou li. Nou, kan nou pe koze, nou pe koz ki lalwa zeneral. Alor, ninport kisannla ki ena bann problem spesifik, alor pou zot, lerla, petet ena bann lezot solision spesifik pou zot. Alor, la, enn sel kiksoz ki nou demann zot pou zot rapel, hein, normalman, nou, nou dir tou bann dimoun, sirtou nou pe al dan vol direk, zot fini met sa parti anba la, sa bann misie sirtou, zot fini met sa parti anba la, sa ki apel izar, e zot rida, sa la, nou dir zot, gard li dan zot handbag, lerla nou met li dan avion. Kifer? Parski pandan ki nou pou vwayaze, pou manze, bwar, tousala, bann la pou servi, tousala, atansion, li tom lor ou. Li tom lor ou, li pa enn problem, ou gagn drwa mem, savedir, kan ou pe fer oumra, ena dite lor ou, pena problem sa. Me selman, pou ou mem, tou dimoun kontan kan li met enn linz blan, li kouler blan, li pa kouler maron, ou konpran? Alor, akoz sa ki nou dir kan mem enn ti prekosion, savedir nou met li dan nou handbag, ki nou pa amenn ansam ar nou dan avion, lerla dan avion nou sanze. Me touzour nou rapel zot, sa deziem pies la, si zot pa pe met li lor zot, zot bizin met li dan sa sak ki zot pou rant ansam avek zot dan avion. Non pli zot avoy li dan zot valiz, si zot avoy dan valiz, ki pou arive? Si avoy dan valiz, savedir, se dan Jeddah ki nou pou gagn li. Alor, si zame ariv enn insidan, pa krwar ki fini, ou haj fini gate, ou pa pou kapav fer haj. Non, sa, ninport ki problem, ou signale ou. Ninport kisannla ki gagn ninport ki problem pandan so vwayaz ki li pe fer avek nou, dan sa group la, fodre pa li ezite pou li kontakte enn ant bann ki responsab. Li dimande, parski ena solision pou tou problem par lord Allah. Par lord Allah, ena solision pou tou problem. Sinpleman, zis ou bizin inform nou. Si ou pa inform nou, kouma nou pou kone? Enn dimoun malad dan so lasam, zame li dir mwa li malad. Zame li dir mwa li malad. Me ou pa konn ghaib, mwa. Si dan bann dimoun dan lasam si, be, divan zot, li pa pe deklar malad. Bann la osi, be, sakenn inn al laba pou fer zot ibadat. Pena personn ki inn al laba pou vey so prosin. Alor, si enn dimoun inn malad, li pa dir nanye. Apre, kan li retourne, "Eh, mo ti malad, bann la pa'nn get mwa laba." Me nou, nou pa pou al dan lasam, lasam, "Bay, ou malad ou bien?" Sa, se enn kiksoz ki zot ki bizin gete. Nou fer informe, lerla, par lord Allah, nou pou pran bann mezir ki bizin. Alor, kan nou fini rant dan eta ihram, savedir nou dir zot, nou res fer talbiya, e sa moman la, pena nanye ki pli inportan ki talbiya. Me touzour, pandan vwayaz, nou dwa aksepte, nou kapav fer dwa osi, nou kapav fer zikrullah osi, nou kapav lir Koran osi. Seki inportan, se nou profit le maximum dan ibadat. Ziska ki nou ariv Makka. Kan ariv Makka, nou dir zot, kouma rant dan Haram, talbiya termine. Lerla, nou pou, kan nou ariv Makka, savedir, li normal, kan bann bis la pou rantre, enn deryer lot, trwa bis, enn sel kout, depar divan lotel, pou desann tou bagaz, pou ki tou dimoun mont par lasanser, li pou pran enn tigit letan. Alor la, nou dimann zot, savedir, bizin ena boukou pasians. Dan Hajj, bizin ena boukou pasians. Alor, nou osi, nou pou sey ed zot o maximum, me zot osi, zot donn enn ti koudme, e sirtou si zot obeir bann direktiv ki donn zot, pena dout ki sa, li pou pli ed pou, on va dire, bann kiksoz deroul kouma bizin. Nou, normalman, kouma nou rant Makka, nou dir tou dimoun al dan lasam, apre, dousman, dousman, nou pou avoy bann bagaz. Savedir, si sakenn pou res anba mem, zot pou rod zot bagaz, nou fini donn zot bann riban, ki atraver sa, nou fini kone lor ki floor ou pou ete. Alor, si ou fini met ou riba, ou pa gagn traka ou. Ou pa kapav pou monte. Li kapav tard enn tigit, me selman, inshallah, li pou monte, zis ou bizin pran pasians, kouma nou dir. Alor, ekout tou bann konsey ki nou donn zot, afin ki li fasilit zot osi, li fasilit nou osi. E inshallah, tou kiksoz deroul dan lord par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dapre bann vol direk ki ena, savedir, normalman, nou pou rant aswar dan Jeddah. E avan Fajr, petet nou kapav fini rant Makka. Savedir, nou Umrah, nou pou plan pou nou sorti 8 er gramatin. Kifer nou met li 8 er gramatin? 8 er gramatin, savedir sa lafoul Fajr la inn fini sorti. 8 er gramatin, nou gagn tan fini pran nou peti dezene. Savedir nou sorti, e avan Zohar, inshallah, nou fini terminn nou Umrah, nou retourne. E pa pou ena okenn namaz ki pou koup nou Umrah. Parski dan bann ler namaz, ena enn ti problem ki deroule, se ki lor mataf, bann la fini koumans tir tou bann madam. Zot separ bann misie ek bann madam. Alor, lerla, parfwa, gagn enn ti difikilte pou rezwenn ar bann madam la. Alor, akoz sa, mo prefer, kan nou fer Umrah, nou fer li dan enn ler kot pena okenn namaz, koumsa, nou pa gagn sa difikilte re-al rod nou bann madam. Alor, inshallah, sa kan nou pe sorti, enn sel kout, misie, madam, tou sorti ansam, nou pou fer nou Umrah. E Umrah, li konpoze de set tour Kaaba, samem ki apel tawaf, sa nou fer set tour Kaaba. Ninport kisannla ki li fer set tour Kaaba, li fer de rakat deryer Maqam Ibrahim, oubien ninport kot sa dan Haram. Answit, kan nou fini, nou al fer Safa Marwa. Sa kouma nou fer Safa Marwa, vedir nou fer set tour, ale vini. Ninport kisannla ki fer ale vini set kou, avek niyat ki li pe fer sa'i definitivman, alor so Umrah termine, lerla li kapav tay so seve oubien li raz so latet. Li lir kiksoz, li pa lir nanye osi, so Umrah konte, pa konte? So Umrah konte. Me nou, seki nou pe ansegn zot la, se pou ki nou gagn maximum rekonpans pandan nou Umrah. Pou nou gagn maximum rekonpans pandan nou Umrah. Alor, nou ti fini explik zot, bann kiksoz ki nou bizin pran kont kan nou met nou ihram, ki bann kiksoz ki pa gagn drwa fer, ki swa bann misie, bann madam, alor zot kapav reviz, ena bann leson fini fer, zot kapav retourn ver li. Sinon, nou pou redonn zot bann ti livre ki ena tou sa bann detay ladan. Alor, answit, lerla nou pou al dan Haram. Kan nou pou al dan Haram, ninport ki masjid ki nou rantre, lalwa la li parey. Savedir ninport ki masjid, kan nou rant dan enn masjid, ki nou fer? Nou fer dwa. Alor, parey koumsa mem, kan nou pe rant dan Masjidul Haram, Makka, sa nou fer dwa. Dwa ki nou fer, li parey. أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Alor, seki zot kone, zot dir. Bann dwa ki zot kone, zot dir. Alor, tou bann dwa ki nou dir kan nou rant dan masjid, nou dir parey. Rant ar lipie drwat, parey. Savedir, selman laba, laport la, sitan li gran. Ou mem pa pe kone kot sa laport la koumanse, kot sa li fini. Alor, enn pa seki inportan, kan ou pe rantre, ou pe fer zefor, ou rant ar lipie, ou fer zefor, ou rant ar lipie drwat. Alor, kan nou pe rantre, normalman, dan mataf, dan mataf, savedir, ou gagn drwa met ou soulie, met ou savat, ou gagn drwa sa. Si ou anvi tire, ou gagn drwa tire osi. Normalman, bann dimoun ki zot lapo enn tipe, on dirait, inpe soup, lot, lot, ena enn Clorox ki bann la servi lor sa marb la kan zot netwaye, li kapav manz zot la, li kapav manz zot lapo. Alor, akoz sa ki nou konsey zot. Alor, zot gete aster. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tawaf, namaz, tou ti pe fer avek soulie, avek savat. Li pa enn problem sa, pou enn dimoun li fer so tawaf avek so savat oubien so soulie. Seki inportan, se li gete si li prop avan li rant dan masjid. Alor, selwi ki anvi fer avek so soulie, avek so savat, li pa enn problem. Selwi ki anvi tire, li pa enn problem. Savedir, ni sa enn problem, ni lot la enn problem. Savedir, ou gete, ou swazir lekel ki ou anvi. Alor, kan nou pe rantre, bann misie, savedir normalman, zot bizin tir zot lebra kote drwat. Sa, pou tir li, fasil sa, nek pran ihram la, pas li anba lebra, reavoy li, otomatikman, zepol kote drwat pou dekouver. Nou vinn kot Hajar Aswad. Nou vinn kot Hajar Aswad. Kan nou vinn kot Hajar Aswad, dan nou kote drwat pou ena lalimier ver, dan kote gos, lerla pou ena Kaaba. Alor, normalman, kan nou vinn lor so kwin, se pa kouma, kan nou dir, sa se, sa latab la, nou pran li kom lexanp, sa latab la, nou dir, sa se Kaaba. Lor sa kwin la, la, ena Hajar Aswad. Me si mo isi, mo pa lor kwin la. Pou mo vinn lor kwin la, fode mo dan sa direksion la koumsa la. Alor, pou gagn enn lide, savedir ou get sa lalimier ver la, li donn ou enn gid ki ou lor lalignman de Hajar Aswad. Lerla, ou lev ou lame, Bismillah, Allahu Akbar. Enn sel lame leve. Enn sel lame leve, nou dir Bismillah, Allahu Akbar. Pou lapremier fwa ki nou pe koumanse, nou dir enn sel lame, Bismillah, Allahu Akbar. Lerla, trwa premie tour, trwa premie tour, li rekomande pou bann misie, zot fer enn ti galo. Sa ti galo ki nou fer la, bann madam ki pe marse ansam avek nou, avek sa lafoul ki ena la, si zot marse, zot kapav depas nou tousa. Me selman, sunna la, se ki, savedir, ou bizin fer sa ti galo la. Si ou tro fatige, ou pena sa lafors la, ou pa pe kapav, ou mars normal, pena problem. Me selman nou, kouma nou redir, sa bann ti detay ki nou pe donn ou la, la, se zis pou ed ou pou gagn gete maximum rekonpans. Samem tou. Sak sunna ki ou pe met an pratik, se enn rekonpans anplis ki ou pou gagne par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tou sunna ki ou pou rate, li pa pou, mo dire, anil li, me li pou diminie, gete, li pou diminie rekonpans, samem tou. Alor, nou, nou pou donn zot le maximum pou ki zot profit le maximum. Alor, nou fer sa ti mouvman la anplis, pena dout ki sa, li fer nou gagn pli boukou rekonpans, e sa fer sa konbien tour? Trwa tour selman. Alor, enn tour, li koumans par Hajar Aswad, li terminn par Hajar Aswad. Me avan Hajar Aswad, zis kwin avan li, apel sa Ruknul Yamani. Sa kwin la, li parmi bann kwin ankor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn rekomann nou pou pas lame drwat lor la. Sa, si nou gagn pas nou lame drwat selman lor la, pas lame. Se pa enn kiksoz ki bizin al anbrase. Kouma ena bann dimoun, zot anbras sa laba, zot anbras isi, isi. Ofet, Hajar Aswad, seki sunna, se nou met nou latet, nou anbras li. Me, ou konn bien, kantite dimoun ki ena laba la, li inpe difisil. Si ou pa gagn anbras li, ou tous li, ou anbras ou lame. Me sa osi difisil, pou ariv laba, difisil. Trwaziem opsion, e se sa ki nou bizin fer, si pa gagn ni touse, ni anbrase, ler de lwin mem nou zis fer sign. Se avek nou lev lame, nou fer sign. Me si pa bizin lev de lame, enn sel lame, ase fer sign. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn lev de lame. E sa, se zis pou Hajar Aswad. Pou Ruknul Yamani, si nou pa'nn reysi pas lame lor sa kwin la, nou pena pou lev lame nanye. Nou pena pou lev lame nanye. Se nou mars normal, oubien si nou pe fer nou ti galo, nou kontign fer nou ti galo. Sinpleman, ant sa de la, la, ant sa de kwin la, seki sunna, se nou dir, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." Sel dwa spesifik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne pou nou fer pandan ki, pandan tawaf. Sel dwa spesifik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne pou nou dir pandan tawaf. Savedir, apar sa, leres dwa ki ou trouve dan bann liv, se tou bann dwa ki dimoun ki finn ekrir sa. Savedir, se bann bon parol, petet ladan ena ki bon. Savedir, nou pa pe dir ki tou seki inn ekrir pa bon. Me selman, li pa rekomande, zame li rekomande pou pran bann liv pou lir. La, li rekomande pou ou fer dwa. Ou fer dwa ki pli apropriye pou ou. Parfwa, ena bann dimoun, zot pran bann liv, zot lir bann dwa, zot pa met bann vwayel kouma bizin. E zot pa pronons kouma bizin. Ou kone, dan langaz arab, parfwa kan ou sanz vwayel, oubien parfwa kan ou mal dir enn kiksoz, li sanz so signifikasion. Nou tou nou konn enn tigit arab, kalb vedir lisien. Savedir qalb vedir ki? Vedir leker. Dan plas dir, "Allahumma tahhir qalbi", ou dir kalbi. Allah pirifie ou lisien, ou leker res malprop. Enn lexanp nou donn zot. Me koumsa mem, ena bann mo parfwa, kot, vedir, dimoun la, olie ki li met enn fatha, li met enn kasra, oubien olie met enn damma, li met enn fatha, li fini sanz ki? Li fini sanz signifikasion. Alor, si ou pa kone ki ou pe dir, ou pa pe konpran ki ou pe dir, nou dir ou meyer evit sa. Pran keke, pran seki ou kone. Ki ou kone? Ou konn dimann dwa an kreol, ou. Allah Rabbul Alamin, limem kreater tou langaz. Met sa dan ou latet, ki langaz kreol ki ou pe koze la. Kisa ki'nn kre sa? Allah. Allah konpran kreol pli bien ki ou. Tansion ou krwar ki Allah konpran zis arab. Allah, li konpran keke? Tou langaz, parski limem li kreater tou langaz. Sa, kanmem, konbien milion langaz vini, sakenn pe dimann dan so langaz. Allah konpran zot tou, pa konpran zot tou? Allah konpran zot tou, li. Pa fodre ou koz an arab mem pou ki Allah konpran ou. Savedir, fodre pa ou ezite pou ou kontign dimann dwa dan langaz ki pli apropriye pou ou mem. Parski lerla, nou pran bann lezot hadis ki koz konsernan lakseptasion de dwa. Parmi bann kiksoz ki fer dwa aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, se kwa? Se enn dimoun kan so leker avek so labous, toulede pe dimande. Non pli zis labous pe dimande, leker pa prezan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah pa aksepte depi enn leker ki, on dirait, ki ghafil, ki li pa la, li absan. Fodre ki kan ou pe dimann dwa, ou pe konsantre. E sa osi, ou bizin pa fer sa erer la, kan ou rant dan Makka, e get sa bann kolonn la, zoli, e sa kwa zoli de. Sa, tousala, ou fer apre. La, ou pe al fer kete? Ibadat la. Konsantre dan ou ibadat. Tir foto, et cetera. Se pa le moman. Li malere zordi zour, ibadat, on dirait, inn pran enn lot form, koumadir inn vinn fim aster. Tou dimoun pe al tourn fim dan Makka. Sakenn pe vini, eh, to pe trouv mwa la, eh, get sa. Kaaba, Kaaba deryer, gete sa. Ena pe pran non, pe montre, gete sa. Sa bann kalite kiksoz la, ou panse Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou tolere dan so prezans sa? Pena dout ki ibadat bizin ena konsantrasion, akoz mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer nou konpran ki tawaf se salat. Se tawaf parey kouma salat, dimann kete? Konsantrasion. Tawaf si dimann konsantrasion. Tawaf se pa mo pran mo telefonn, mo koz touzour, bann la Moris, mo pe mars touzour. Tawaf se ibadat. Alor, ou bizin konsantre dan kete? Dan ibadat ki ou pe fer. Ou bizin konsantre dan ibadat ki ou pe fer. Alor, fodre pa nou fer ibadat, koumadir, ibadat la vinn segonder. Lezot kiksoz vinn priorite. Non, nou bizin fer ibadat avek sinserite e nou bizin fer ibadat bien. Alor, konsantre dan ou ibadat. Kan ou fini fer ou tawaf, apre ou vini, ou anvi tir foto, pena problem. Me la, ou bizin konsantre dan kete? Dan ou ibadat. Ou bizin konsantre dan ou ibadat, ou bizin konsantre dan bann parol ki ou pe dir. Enn lokazion exsepsionel ki Allah Rabbul Alamin pe donn nou, sirtou bann dimoun ki sorti pou fer Oumra avek Hajj, zot bann delege d'Allah. Allah Rabbul Alamin, tou seki ou dimande, li donn ou. Tou seki ou dimande, li donn ou. Eski nou pa bizin bann kiksoz avek Allah? Nou tou nou bizin bann kiksoz avek Allah. Alor, tou seki ou bizin avek Allah subhanahu wa ta'ala, dimande, pa ezite. Parski Allah Rabbul Alamin, li ris. Allah Rabbul Alamin, li ris, li donn nou tou seki nou dimande, sa pa diminie nanye dan so rises. Alor la, li inportan pou nou konprann kiksoz. Kan nou pe fer Oumra oubien Hajj, malgre ki nou pe sorti pou fer enn ibadat, kone ki nou ena tou drwa dimann ninport ki kiksoz ki halal, ki permisib lor dunya. Akoz mem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann dwa ki li'nn fer boukou dan Hajj, ki dwa? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. O Allah, donn mwa tou seki meyer dan dunya. Alor, si ou pe fer tawaf, ou dir, "O Allah, fer mwa gagn," par exanp, ou ena de trwa tifi. "O Allah, fer mwa gagn bann bon, bon zenn." Dwa la korek, pa korek? Korek. Ou ena boukou garson, ou pena tifi ou. "O Allah, fer mwa gagn bann bon, bon belfi." Korek, pa korek? Korek. Ou anvi gagn letaz lor ou lakaz. "O Allah, fer mwa resi met enn letaz lor mo lakaz." Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa. Ou pe roul enn ti Mahino, ou anvi roul BMW, Mercedes. Ou dir, "O Allah, fer mwa roul Mercedes." Gagn drwa, pa gagn drwa? Dimann ninport ki ou anvi. Seki ou anvi, ou dimann Allah. Allah Rabbul Alamin, so rises pena limit. Tou seki bon, Li normal, ou pa dimann kiksoz ki pa bon, kiksoz ki haram, ou pa dimande. Me kiksoz ki bon, pa ezite. Parski Allah, li, Al-Ghani, se li ki ris. E Allah Rabbul Alamin, li ala kulli shay'in qadir, li ena kapasite lor tou kiksoz. Alor, ninport kisannla, ninport ki difikilte ki ete, Allah pou kapav tir li dan sa difikilte la, oubien non? Me ninport kisannla ki ou kone, ou mem ou dan problem, oubien ou bann fami dan problem. Me la, lokazion la. Dimann avek Allah pou tir tou sa bann fami la dan problem. Si, alhamdulillah, nou dan bien, nou bann fami dan bien. Eski nou pena bann frer, bann ser dan bann lezot pei ki dan difikilte? Ena, pena? Hein, sa bann difikilte ki nou bann frer pe pase atraver lemond, ki swa dan Palestinn oubien bann lezot pei. Li pa inportan pou nou, etan bann frer pou zot, pou nou dimann dwa pou zot? Inportan, pa inportan? Alor, kouma eski dan sa tigit letan ki nou ena pou nou konsantre dan tou sa bann kiksoz inportan la, nou al perdi nou letan dan bann kiksoz initil? Me ena tro boukou kiksoz inportan pou nou fer, pou nou al perdi nou letan dan bann kiksoz initil. Alor, sezi sa gran lokazion la, sirtou pou bann ki pe al premie fwa dan Makka la. Pou bann ki pe al premie fwa dan Makka. Enn kiksoz mo bliye signal zot. Kouma nou pe rant dan Makka, premie kot ki nou trouv Kaaba. La, li sunna, nou lev lame, nou dimann, nou lev lame, nou dimann dwa. Li sunna, nou lev lame, nou dimann dwa. Nou dir, "Allahumma anta salam wa minka salam, fa hayyina rabbana bis salam." Sa se enn dwa spesifik ki bann sahaba inn dimande, alor nou kapav dimann sa, e nou gagn drwa azout ankor enn de ti dwa, me pa tro long. Setadir, isi nou dimann enn tigit dwa. Me selman kan nou pe rantre, nou pe lev lame, se pa nou blok tou dimoun. Nou al dan enn ti kwin, nou lev lame enn ti moman, nou dimann dwa enn tigit, lerla nou ale. Alor sa premie kout ki, vedir, Kaaba vinn divan ou la. Pourkwa? Be, enn moman, vedir, repete sa, e pa repete sa. Sa, se enn sel fwa ki li vini dan ou lavi, sa. Premie kout ki sa Kaaba la divan ou. Toultan ou get sa dan, ou get sa lor lekran. Hein, zordi sa divan mwa. Ou kone ki kalite, vedir, ou resanti ou pros avek Allah subhanahu wa ta'ala, be, sa moman la, si ou pa profite pou dimann bann dwa ki pli inportan pou ou, be, kan ou pou profite pou dimann dwa, alor? Alor, sezi sa bann lokazion la, dimann bann dwa avek sinserite, pena dout ki Allah Rabbul Alamin, li selwi ki reponn bann lapel. E boukou mirak, boukou bann dimoun inn temwagne atraver bann dwa ki zot dimande dan sa bann meyer plas la, dan sa bann meyer moman la. Alor, pena dout ki dwa bien aksepte. Alor, fodre pa ou ezite, mo redir, pou dimann maximum dwa. Alor, kan nou fini ariv kot Hajar Aswad pou la deziem fwa, lerla nou relev lame, nou dir Allahu Akbar. E parey, nou kontign fer letour. Pandan ki nou pe fer letour, nou refer dwa ki nou anvi, nou kapav lir ayat Quran, nou kapav fer zikrullah. Alor, seki ou anvi, seki inportan, se ou dir bann bon parol, ou pa dir bann kiksoz ki pa bizin. Si enn dimoun, li pe bien bizin koze, gagn drwa koze. Hein, pe dir, li pe dimande, li bliye, li pe dimande, konbien tour la, katriem, sinkiem. Li gagn drwa bliye, li kapav dimande touzour. Me touzour, nou rapel zot, ibadat bizin fer konsantrasion. Kan ou pe fer enn ibadat, ou bizin konsantre dan tou kiksoz, hein. Dan so nomb osi, ou bizin konsantre, korek? Alor, ena bann dimoun, zot pran bann tasbi pou zot konte, premie tour, deziem tour, trwaziem tour, katriem tour. Alor, bann tasbi, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa finn ena okenn sahaba oubien sahabiya ki finn pran sa bann kiksoz la. Nou, etan bann ki ena iman, nou bizin fer tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba finn fer, e nou abstenir de tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba finn abstenir. Si bann la pa'nn trouv li inportan pou pran de trwa lalag tam, atas ar lakord pou kont konte, alor nou, fodre pa nou pran ninport ki lagrin pou nou kont konte. Alor, boukou dimoun kan pou ale lor airport la pou donn zot bann ti tasbi, bann ti lot lot, me sa bann kalite kiksoz la pa ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa, e ti posib, pa ti posib ki bann la atas de trwa lagrin avek enn lakord? Ti kapav, pa ti kapav sa lepok la. Kiksoz ki ti posib, zot pa'nn fer, savedir, fodre ki pa bizin fer mem sa. Si ti ena pou fer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pou vinn fer li, bann sahaba ti pou vinn fer li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pou vinn aprouv li. Kan pa finn ena li dan sa lepok la, alor fodre pa nou fer li vinn, tou kiksoz ki bann la pa finn fer, fodre pa okenn moman nou fer li. Alor nou konsantre noumem, nou konte noumem. Trwa premie tour pou fer enn ti galo. Zis trwa premie tour pou fer enn ti galo. Lerla katriem tour ou marse, katriem, sinkiem, siziem, setiem ou marse. Se trwa, ou fini kone, ou fer ti galo. Kat ki reste, ou marse normal. Sa li pa difisil pou konte. Si zame ou gagn difikilte osi, ou pa pe kone ou lor sinkiem oubien siziem, ou pran seki pli tigit. Ou pran seki pli tigit. La, ou terminn li lor set. Ou terminn li lor set. Kan nou terminn nou tawaf lor setiem, sa nou rearet lor Hajar Aswad, nou relev lame, nou redir Allahu Akbar. Sa finalman, konbien kou nou aret kot Hajar Aswad? Wit kou. Sa premie kou nou koumanse, e dernie kou nou terminn lor Hajar Aswad. Lerla, kan nou fini, kouma nou dir zot, tou dimoun, kan fini, lamem la, zot al par deryer an plas, zot, pou zot fer zot namaz. Me ou trouv ena boukou dimoun isi la. Nou ki nou fer, nou kontign tigit ankor par divan. Lerla, li pou inpe pli lib. Alor, lerla, koumsa, li pou pli fasil osi pou gagn plas konvenab pou fer ou namaz. Ou pena pou fer sizda lor, kouma ena, fer sizda lor ledo dimoun. Me kan ena plas lot kote, ou pe fer sizda lor ledo dimoun. Dimann ou mem sa, ou namaz pou konte mem. Se ou ki rod sa la. Ena plas laba, al laba. Ki ou pe fer lor ledo dimoun? Oubien, ou trouv misie, madam, tou pe kole ansam, pe fer namaz. Me ena bann plas lib par lor la. E sirtou sa lepok ki nou pou ale la, se zis haji ki pou gagn rant kote. Se zis haji ki pou gagn rant dan haram. Pa pou ena oumra, pa pou ena dimoun andeor. Mem bann abitan laba, pa pou gagn rantre. Se zis haji ki pou gagn rantre. Alor, pa pou ena sa kan bann dimoun ki ena oumra Ramadan la, zot pe plengne, zot trouv, zot temwagne bann lafoul extraordiner. Sa, oumra Ramadan, li enn lot zafer sa. Par lor la haj, pa pou ena otan dimoun kouma oumra Ramadan. Inshallah, li pou inpe pli fasil. Me li pou inpe plis ki bann oumra normal. Li pou inpe plis ki bann oumra normal. Sa, li pou ant oumra Ramadan avek oumra normal. Sa, ni li pou tro boukou, ni li pou tro tigit. Sa, pou ena zis par lord la. Alor, kan nou finn fer nou de rakat, lerla, li sunna, nou pran, nou bwar inpe delo Zamzam, bwar delo Zamzam bien, e nou pran delo Zamzam, nou met lor nou latet. Bann madam, si zot pe mete, zot kapav met li lor zot hijab direkteman, zot pa tir zot hijab divan bann misie. Alor, zot met li direk lor zot hijab. Alor, kan zot pou bwar delo laba, oubien pou met delo lor latet, ena de delo. Enn delo ki ordiner, enn ki glase. Alor, bann ki ordiner la, marke lor la sa. Ou trouv enn marke, sipa not cold, sipa ki ete. Alor, mwa, mo konsey zot, setadir, tan posib, laba, bwar bann delo ki pa tro glase. Parski boukou dimoun ki, vedir, gagn bann malad laba, se lakoz, se lamazorite, zot koz, se zot bwar tro boukou glase. Alor, swa ou koup li, hein, swa ou koup li. Alor, sirtou pou met lor latet, tousala, alor, pa met delo glase, met delo ordiner, pli meyer. Alor, ou gete, ou, sakenn konn so lasante pli bien, alor, nou pe zis konsey zot. Alor, seki sunna, si enn dimoun pa anvi bwar, pa anvi met delo, so oumra pou konte, me li pou gagn mwins rekonpans. Alor, kan nou finn fer sa la, sa tawaf termine avek so de rakat, avek so bwar delo tou, li rekomande retourn kot Hajar Aswad pou anbrase. Me li pa posib sa. Alor, akoz li pa posib, depi laba mem nou pou al direk kot sa, lor Safa. Alor, pou nou al lor Safa, setadir kot nou fer namaz la, laba mem pou ena enn lantre, nou zis rant dan sa lantre la, nou pou montre zot apre. Nou al ver sa Safa. Alor, Safa, normalman, lontan, ti ena de kolinn, hein, de kolinn dan Makka. Lekran pa paret. Alor, kan nou fini fer tawaf, kan nou pe pas kot Maqam Ibrahim, li sunna pou nou lir sa ayat la, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Tousala pou ena dan zot ti livre. Alor, dan zot livre, nou trouv ena kelke dwa ki nou finn mete. Sa kelke dwa ki nou mete la, se zis sa mem bann dwa ki ena dan sunna, sa. Sa, bann dwa ki mansione dan sunna, sa nou fer zefor, nou met li dan zot liv. Setadir, sa bann dwa la, li inportan si zot fini koumans lir li, aprann li, li pou ed zot pou ki zot fer enn meyer Umrah, inshallah. Alor, kan nou finn fer nou tawaf, kan nou dir nou pou al fer sa'i, alor, alepok, ti ena de kolinn, e sa, li amenn nou enn tipe alaryer ankor dan lepok de Ibrahim alayhis salam, hein, kan Hajar ti kit Ismail alayhis salam e ti al rod delo. Finalman, li ti mont lor Safa, la li ti desann, la li ti al ziska lor Marwa, la li ti redesann, li ti fer sa set fwa. Alor, ant sa, ti ena enn vale, li ti galoupe. Alor, de nos jours, kan nou fer Umrah, savedir dan sa'i, dan Safa Marwa, savedir li rekomande pou bann misie, savedir kan zot pas dan sa kolinn la, hein, dan sa vale la, parey, zot galoupe. Savedir seki inportan, se nou koumans par Safa. Kifer nou koumans par Safa? Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe dir sa parol la lor Safa, "Nabda'u bima bada Allahu bihi." Nou koumans par seki Allah subhanahu wa ta'ala finn koumanse. "Inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah, faman hajja al-bayta aw i'tamara, fala junaha alayhi an yattawafa bihima, wa man tatawwa'a khayran, fa inna Allaha shakirun alim." Alor, sa se enn ayat Koran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti lir lor Safa. Sertennman, Safa e Marwa, li parmi bann lie sakre d'Allah, hein, min sha'airillah, bann lie sakre d'Allah. Ninport kisannla ki fer Hajj oubien fer Umrah, pena problem lor li pou li fer tawaf ant sa de la, ant Safa ek Marwa. Alor, dan lepok jahiliya, bann la ti pe konsider sa kom enn move aksion, swadizan. Alor, Allah Rabbul Alamin montre ki pena okenn mal ladan kan pe fer tawaf ant Safa ek Marwa. "Wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim." Ninport kisannla ki fer bann kiksoz, bann anplis, bann nafil, par zot prop gre, alor kone ki Allah, li, li pli rekonesan. Alor, ninport ki kiksoz ki nou fer nafil, hein, dan tou ibadat sa, ki swa namaz, roza, hein, mem Umrah, mem Hajj. Alor, kouma nou kone, premie Hajj obligatwar, deziem vinn nafil. Premie Umrah obligatwar, deziem vinn nafil. Alor, tou ibadat ki ou fer anplis, kone ki Allah, li rekonesan. Li rekonesan, savedir li pou rekonpans nou pou sa bann zefor ki nou fer la. Alor, kan nou mont lor Safa, nou vir dan direksion Kibla. Nou vir dan direksion Kibla. E ena bann marb anba, ki tou sa bann marb la, zot pe donn direksion Kibla. Ou fini gete, ou trouv bann lalignman, ou fini kone sa kot sa Kaaba ete. Alor, ou vir dan direksion Kibla, ou dir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Se trwa fwa Allahu Akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Alor, sa dwa la, li inportan zot aprann li sa. Kifer li inportan pou zot aprann li? Sa dwa la, lor Safa, nou bizin dir sa trwa fwa. Lor Marwa, nou bizin redir sa trwa fwa. Se lor 3 par 7, se 27 fwa, nou bizin dir sa dwa la. E ant sa bann dwa la, sak kout ki nou fini dir la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda, anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, li sunna, lerla nou lev lame, nou dimann dwa. Alor, dan sa plas la, isi la, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer enn long dwa isi. Enn kiksoz ki inportan pou nou kone, se ki, kan nou dir swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan tou kiksoz, dapre seki li finn ansegn nou. Plas ki li fer ti dwa, sunna fer ti dwa. Plas ki li fer long dwa, sunna fer gete, long dwa. Bann namaz ki li fer kourt, sunna fer li kourt. Bann namaz ki li fer long, sunna fer li long. Sa de rakat deryer Maqam Ibrahim la, sa se de rakat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li long oubien kourt? Li fer li kourt. Ki li dir? Dan premie rakat, li dir Alham avek Qul ya ayyuhal kafirun. Dan deziem rakat, li dir Alham, Qul huwallahu ahad. Si ou dir Alham avek Baqara, ou namaz pou konte, pa pou konte? Ou namaz pou konte. Me ou pou gagn pli boukou rekonpans oubien mwins? Ou pou gagn mwins. Enn dimoun dir, "Ey, mo lir Soura Baqara, mo gagn mwins." Wi, ou pou gagn mwins. Parski sunna, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn ansegn nou, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad. Alor, dan Lislam, pa toultan kan nou fer plis ki nou gagn plis. Pli nou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so prinsip, ladan ki nou gagn plis. Enn dimoun lor vwayaz, si li fer kat rakat, so namaz konte. Bann namaz kat rakat, si li fer li kat rakat Zohar, kat rakat Asar, so namaz konte, pa konte? Me enn dimoun fer zis de rakat, kisannla gagn pli boukou sawab? Selwi ki fer kat oubien selwi ki fer de? Selwi ki fer de. Kifer? Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, lor vwayaz, li ti pe fer qasr. Savedir li ti pe fer bann namaz kat rakat vinn de rakat. Alor, dan Lislam, se pli nou swiv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn pli boukou rekonpans. Se pa fer pli boukou. Ou kapav fer pli boukou, ou kapav gagn zero osi. Parski si ou fer boukou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, bann sahaba pa'nn fer, ou gagn zero. Me parfwa ou kapav fer pli boukou, me selman ou gagn mwins. Par exanp, isi la, nou donn enn exanp, dan plas ki ou lir Qul ya ayyuhal kafirun avek Qul huwallahu ahad, ou lir, sipa, par exanp, Sabbihisma rabbikal a'la, soura Ghashiya. Ou lir, ou namaz konte, pa konte? Namaz konte ou. Me ou gagn mwins, ou gagn mwins. Alor, isi la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor Safa, kan li fini dir tahlil, li lev so lame, li dimann dwa. Li dimann enn long dwa. Me selman nou bizin viv avek larealite. An se moman, sa kantite dimoun ki vini la, me bann lotorite, zot mem zot pa pou les ou gete, zot pa pou les ou res la, fer long, long dwa. Alor nou, nou pou sey, mo dire, fer enn maximum dwa ki nou kapav. Me selman, nou ena enn limit. Si pe pous nou, nou pa pou kapav fer nanye, nou bizin mars touzour, dimann dwa touzour, al touzour. Si li pe les nou, nou pa pou prese. Par lot la, kan nou, nou sorti pou al fer Oumra oubien pou al fer Hajj, sa nou, nou pe sorti pou al fer sa ibadat la, sa pena nanye ki nou bizin donn priorite apar sa ibadat la, kouma dir. Alor, nou pena okenn rezon pou prese nou. Nou pena okenn rezon pou prese. Me selman si ou trouv nou ena plas, pe bizin fer vit, se parski lotorite pe pous nou ki nou kapav fer. E zot ena rezon pou pous dimoun, parski si tou dimoun vinn la, fer long, long dwa, finalman, gete, tou dimoun tas lor Safa mem. Alor, ena bann lozik, savedir nou bizin konn zwe lor bann kiksoz. Alor, si nou gagn enn ti letan pou dimann inpe dwa, nou dimande. Si pa pe lese, nou pas touzour, nou al touzour. Kan nou pe al ver Marwa, kan nou dir pou ena de plas lalimier ver, samem se vale ki ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa. Alor laba nou bizin galoupe, bann zom galoupe. Kan zot galoupe, normal, madam pou par deryer. Bann madam pa bizin gagn traka. Kouma nou fini galoupe, kan nou ariv divan, nou pa pou arete. Nou pou mars dousman, dousman, dan kwin, ziska ki zot fini vinn zwenn avek, zot tou fini vinn zwenn avek nou. Pa gagn traka. Savedir nou pou galoupe, wi, me selman, sa galoupe ki nou pou galoupe la osi, kone pou ena boukou dimoun laba, nou pa pou kapav galoup, sipa ki vites sa. Alor, si nou gagn galoupe osi, pa de problem, nou galoup vit, me nou pou atann zot, ziska zot vinn zwenn avek, ziska zot vinn zwenn avek. Answit, nou kontigne dan lor Marwa. Kan nou al lor Marwa, parey, nou vir dan direksion kibla, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda, anjaza wa'da, wa nasara abda, wa hazamal ahzaba wahda. Nou lev lame, nou dimann dwa. Nou rebes nou lame, nou redir la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda, anjaza wa'da, wa nasara abda, wa hazamal ahzaba wahda. Alor, ena riwayat ki dir, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, anjaza wa'da wa nasara abda. Ena ki dir, la ilaha illallah wahda, anjaza wa'da. Dapre, si dan zot liv, par exanp, ena li koumsa, zot anvi lir li koumsa, oubien lot la, toulede ena, toulede ena. Savedir zot kapav lir toulede. Alor, seki inportan, se nou lir li trwa fwa, e ant, savedir de fwa, nou bizin lev lame, nou dimann dwa. Kan nou fini dimann dwa, nou retourn lor Safa ankor. Savedir pran depi Safa al Marwa, kont enn tour, pran depi Marwa vinn Safa, li vinn deziem tour. Savedir nou ale vini koumsa, ziska ki nou terminn setiem tour kot sa. Setiem tour lor Marwa, otomatik nou termine. An se ki konsern wazou pandan Oumra, alor, li rekomande pou ki, avan nou rant dan Makka, definitivman nou fini fer nou wazou. Eski wazou enn kondision pou nou fer tawaf oubien non? Ena bann oulama, zot dir, li enn kondision parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki tawaf, li parey kouma namaz. Alor, bazan lor la, zot dir, parey kouma li enn kondision dan namaz pou nou ena wazou, alor koumsa mem li enn kondision dan tawaf pou nou fer wazou. Me kan nou get bann prev lor sa size la, nou trouv ki pena okenn prev ki montre ki enn kondision. Prev ki ena, se zis enn rekomandasion. Par exanp, enn dimoun, li finn fer sis tour, so wazou kase. Si ti enn kondision, kan li vini, ki li bizin fer? Li bizin rekoumans a zero. Fer zero dan katriem rakat, ou wazou kase. Gete. Kan ou revini, ou fer zis attahiyat, ou ale, oubien ou bizin rekoumans a zero. Rekoumans a zero. Alor mem, sertin bann oulama ki vini, zot finn dir ki bizin ena wazou mem pou fer tawaf, zot dir si ou fini fer trwa tour, lerla katriem, sinkiem, kan ou fini fer wazou, ou vini, ou kontign gete, ou kontign ou tour. Zot dir ou kontign ou tour. Sa fini montre ou ki zot mem, zot pa met li kouma enn kondision. Me kan nou get bann prev ki bann oulama ki dir ki li zis enn rekomandasion, li pli for. Kifer? Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir ki tawaf se swalat, alor, sa se zis pou donn nou enn indikasion ki, parey kouma swalat se enn ibadet ki demann konsantrasion, alor tawaf osi se enn ibadet ki demann konsantrasion. Kanta bann lobligasion e bann kondision ki atase avek swalat, nou pa kapav aplik sa ditou dan tawaf. Parski dan tawaf, nou pena pou lir Souratul Fatiha. Dan tawaf, nou pena pou vir dan direksion kibla. Pourtan Kaaba la. Kaaba la, me nou pa vir dan direksion kibla. Vremem, se kan nou fer tawaf. Kan nou vire, nou pa get Kaaba. Se zis nou zepol gos ki gagn avek Kaaba. Nou pa vir dan direksion Kaaba. Korek? Dan swalat, sa ena roukou, ena sizda, dan tawaf, pena ni roukou, pena ni sizda. Swalat, li koumans par takbir, li fini par taslim, tandis ki tawaf, li pa koumans par takbir, li pa terminn par taslim. Setadir, ena tro boukou diferans ant swalat avek tawaf. Setadir, nou pa kapav dir, nou pran lalwa swalat, nou aplik lor lalwa tawaf. Alor, kan nou get lalwa tawaf mem, pena okenn prev kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn bann sahaba pou fer wazou, pou vinn fer kete? Pou vinn fer tawaf. Me selman ena anpesman pou bann madam ki dan leta hayd pou zot vinn fer tawaf. Alor, bann madam ki dan leta hayd, zot pa gagn drwa fer tawaf, eksepte kan zot fini prop. Me pou bann ki pena wazou, alor nou dir zot, avan ki zot fer sa de rakat la, sa zot pou oblize fer wazou. Me si ou fer wazou, ou vini, pandan ki ou pe fer tawaf, ou wazou kase, li pa enn problem, ou kapav kontign fer ou set tour. Ou anvi al fer wazou, ou vini, ou konplet ou tour parey, li pa enn problem. Parski kifer? Parski wazou, li pa enn kondision dan kete? Li pa enn kondision dan tawaf. An pasan, dan lapratik, petet kan nou pou ale, nou fer tawaful koudoum, zot pou trouv li enpe pli, premie tawaf ki nou fer kan nou al Makka, apre sa tawaful koudoum. Petet zot kapav trouv li enpe pli fasil, parski nou pou rant, zis bann ki pe al fer oumra, ki pou gagn rant avek zot ihram, kan pou vini pou hajj. Sa nou pase ladan sa. Sa lafoul ki ena pou fer tawaf la, parfwa enn tour ou pran 20, 30, 40 minit, 40, 1 er tan tou. Fer dir enn dimoun li fer so tawaf, lor siziem tour so wazou kase. Korek? Li al fer wazou, li vini. Lor 6 er tan la. 6 er tan, li fini fer tawaf, so wazou kase. Li revini, li refer wazou, li rekoumanse. Me sa, li pou res fer tawaf mem. Bon, li pou res fer tawaf mem. Alor, dan lapratik si, savedir li vinn pli fasil. Nou pa pe dir intansionelman nou pa fer wazou, nou ale, kouma dir, nou pe al fer sa. Non, nou fer wazou, nou ale. Me si zame, nou pe koz si zame wazou kase la. Se pou bann ki zot wazou kase ki nou pe koze la. Savedir nou kapav konplet zot tawaf. E lerla, avan nou fer sa de rakat la, zot fer wazou, lerla zot fer zot de rakat. Tandis pou Safa Marwa, sa la pena okenn diverzans parmi bann oulama ki, savedir, wazou kase, oubien mem si enn madam fini fer so tawaf, li gagn so peryod. Si enn madam fini fer so tawaf, lerla li gagn so peryod, mem li dan leta de hayd, li gagn drwa kete? Li gagn drwa fer Safa Marwa. Li gagn drwa fer Safa Marwa. Li gagn drwa fer Safa Marwa. Alor, Safa Marwa pa dimann tahara. Safa Marwa pa dimann tahara. Me tawaf, li rekomande pou fer, li rekomande pou ena tahara. Alor, sa se parmi bann kiksoz ki kapav ed zot. Alor, kan nou fini fer nou set tour, nou terminn lor Marwa. Kan nou terminn lor Marwa, sa nou terminn anplas, nou sorti. Lerla nou al tay nou seve, oubien nou raz nou latet. Alor, pou nou, etan bann ki pou al fer hajj tamattu, li rekomande, dan nou ka, pou nou tay seve, olie ki nou raz latet pou oumra. Pou sa oumra la, sa premie oumra ki nou fer la, Savedir, li sunna pou nou tay nou seve. Nou pa raz nou latet. Parski kifer? Parski dan Hajj la, nou pou raze. Tandis, kan nou al Oumra selman, lerla, li meyer si nou raze. Selwi ki raze, sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dimann trwa fwa rahmat pou li. Selwi ki taye, sa enn sel kou. Me kan fer Hajj, sa li rekomande, me bazan lor bann rekomandasion, bon, pli nou swiv sunna, pli nou gagn pli boukou rekonpans. Si ou taye la, ou gagn pli rekonpans ki ou raze. Si raze, korek, pena problem. Me selman si taye, si pa, kan dir taye, se pas enn kout tondez, se pa nimero 1, nimero 2, nimero 3, apel korize, pa apel raze. Alor, si li korize, li gagn pli boukou sawab. Alor, premie kout ki nou pou fer tawaf la, la, ki pli rekomande pou nou fer? Nou pas enn kout tondez, se pa nimero 2, savedir, sa li pli meyer. Pou bann madam, sa dan finision zot seve anba, sa longer 1 pous, sa zot tay enn bout anba dan zot seve. Alor sa aksion la, zot kapav fer li zot mem kan zot rant dan zot lasam, zot tay li zot mem, oubien zot misie, oubien ninport ki madam, gagn drwa taye. Sa enn dimoun ki dan leta ihram, li gagn drwa tay seve enn lot dimoun ki pa dan leta, ki dan leta ihram. Li pa enn problem sa. Mem ou dan leta ihram, ou gagn drwa tay pou dimoun. Pou ou ki ou pa gagn drwa. Me pou dimoun, ou gagn drwa. Me si ou'nn fini, sa bann la termine, li gagn drwa tay pou li osi. Li gagn drwa tay pou li osi. Seki inportan, bann frer, kan zot fini fer zot tawaf, zot fini sorti, avan ki zot raz zot latet, fodre pa zot tir zot ihram. Ena dimoun, li fini fer tawaf, li rant dan lasam, li rant dan so lasam, li fini bengne, li met so linz normal, apre li al kot kwafer. Non. Sa aksion la, sa tay seve oubien raz latet la, li bizin, be, ki ou ihram ankor touzour lor, ou ihram bizin touzour lor. Kan ou gagn drwa tir ihram, se kan ou fini tay ou seve oubien ou fini raz ou latet. Lerla ki ou gagn drwa tir ou linz ihram lor. Bann misie. Bann madam, zot, zot lib, zot. Madam, zot lib, kouma nou ti fini dir, zot, zot gagn drwa sanz zot linz konbien kout zot anvi. Me bann misie, sa linz ihram la bizin lor zot, moman ki zot pe al fer zot, zot pe al tay zot seve oubien zot raz zot latet. Enn kiksoz ki inportan pou nou atir zot latansion ankor, si zame pandan tawaf, enn dimoun li pe fer letour, apre li'nn perdi group, nou dir zot, konplet zot set tour, konplet zot set tour. Arive, li pa pe kone kot Safa Marwa ete, li retourn, li retourn lotel, enn exanp, li retourn lotel. Li pa enn problem, li pa enn gran problem. Li enn ti problem, me li pa enn gran problem. Seki inportan, kan li retourn lotel, li pa al bengne, li tir so linz, li koumans, li dormi avek so linz normal. Ou kone ki ou pankor terminn ou rit, ki ou bizin fer? Res touzour dan ou leta ihram. Res touzour dan ou leta ihram. Tande, fodre pa, kan ou perdi group, ou finn perdi reper, ou perdi tou. Wi, me selman, ou kone ki ou pankor terminn ou oumra. Pa tir ou ihram lor ou, res touzour dan ou leta ihram. Apre, kan ou zwenn avek nou, nou pou ed ou pou konplet ou ibadat. Alor, sa, si zame arive, kikenn inn separe. Alor, si ou finn terminn ou tawaf, ou pa pe trouv group, alor ou bizin fer enn ti zefor, rod enn tigit osi. Nou osi, nou pou atann ou, nou pou rod ou enn tigit. Me apre enn moman, nou pa pou kapav res atann mem. Lerla, sakenn pou bizin pran enn desizion pou li al delavan. Savedir, si ou pa trouv nou lor tawaf, inshallah, kan nou vinn lor Safa Marwa, nou pou zwenn. Si nou pa zwenn dan Safa Marwa osi, fer ou set tour, terminn ou rit, inshallah, nou pou zwenn kot sa. Nou pou zwenn dan Makka, nou pou zwenn dan lotel. Alor, fodre pa, on dire, sa vinn enn issue, ayo, mo'nn perdi group, vwala, se fini, ou vinn andikape, ou pa kapav fer nanye. Non, fodre pa ou andikap ou. Ou bizin kone ki oumra fasil, se zis set tour Kaaba, kan fini fer de rakat, kan fini fer Safa Marwa, koumans par Safa, terminn par Marwa, sa set tour, mo terminn mo rit, mo terminn mo rit. Parski laba, tou dimoun ki'nn vini, li pe fer oumra mem la. Ou dimann enn dimoun, ou pa pe kone kot Safa ete. Dimann enn dimoun, Safa kote? Li pou montre ou, bon, si. Ou fini kone kot Safa ete. Mo dir ou la, si ou pa lir nanye, fer enn dimoun pa lir tou sa ayat Koran ki nou'nn dir la, tou sa bann azkar ki nou'nn dir la. Li pran zis depi Safa, savedir li fer lintansion, li pe fer sa, li ale vini set kout, li termine lor Marwa. Li zis marse, li pa dir enn mo. Ki ou dir, so sa'i termine, pa termine? Savedir li fer lintansion, se pa, lintansion se sa'i. So sa'i konte. Alor, sa se le minimum, me ou pou bizin enn ti livre avek ou, ki pou ena bann gid ki pou bizin lir. Sa lir, ou kapav lir seki ou anvi. Okontrer, parfwa, ena dimoun kan li kit group, li pli profite parski ar group. Parski ou bizin swiv group. Ou anvi dimann enn ti gid, anplis tou group pe ale, ou bizin ale. Tandis kan ou tousel, kan ou gagn pli boukou lokazion ankor pou dimann seki ou anvi. Alor, ki liswa enn misie inn separe avek so madam pandan tawaf oubien Safa Marwa, se pa enn problem sa. Kan nou dir enn madam li bizin akonpagne par enn mahram, ena bann madam krwar ki mahram la bizin ar li partou, partou. Sa kan li al shopping, si madam, misie la oblize al ar li, non, pa neseser. Savedir, kan nou dir mahram, se zis pandan vwayaz ki mahram bizin ar li. Me kan pe al masjid, bann madam al ansam, enn group madam al masjid ansam, enn group misie ale apar, li pa enn problem sa. Sa li pa enn problem, pandan ki zot sezour dan Makka, sakenn pe fer so aktivite separeman, li pa enn problem. Se zis pandan vwayaz ki enn misie, enn madam oblize et akonpagne avek enn mahram. Enn fwa ki li finn ariv Makka, si madam la, li tousel, par exanp, li pe anvi al masjid, enn ler li anvi al masjid, al fer tahajjud, li gagn drwa, li pa gagn drwa? Li gagn drwa, me misie pe anvi dormi li. Oubien enn lot mahram, li pran so frer, swa so mamou, swa ki. Li pa pe anvi al fer tahajjud li. Li pou al fer zis Fatiha. Li gagn drwa, li pa gagn drwa? Sakenn lib laba. E enn kiksoz nou atir zot latansion, nou pou atir zot latansion ankor. Kiksoz ki faraz, sa oblize fer. Me kiksoz ki nafil, fodre pa nou fors, be, nou partner oubien bann lezot pou fer. Parfwa, ena bann madam malad, feb, feb. Misie la, li fit li. Li pe al fer tahajjud, li les so madam ki malad la osi, li pe pran li 2 er dimatin, li pe amenn li masjid. Finalman, kan ariv moman pou al fer haj, madam inn fini so epwize net, malad net, pa kapav profite dan haj. Alor, nou bizin, mo dire, enn tipe toleran. E fodre pa nou fors nou natir si. Alor, okontrer, nou konsey bann dimoun, avan haj, repoz ou maximum, parski pandan haj, dimann boukou lenerzi. Pandan haj, dimann boukou lenerzi. Alor, gard ou lenerzi pou haj, pou ki ou kapav pli profite. Alor, la, avek nou explikasion zordi, sa nou terminn avek sa premie letap ki nou ena pou al fer, kan nou pou al haj, se nou etap de Umrah. Alor, inshallah, prosenn sesion avek zot, nou pou rant direkteman lor explikasion lor haj, inshallah. Alor, si zot ena kik kestion, wi. Enn ti eklersisman. Ou dir avan fer de rakat la, deryer Maqam Ibrahim, sa nou bizin fer wazou. Wi. Sa, li oblize. Wi. Me kot pou al fer sa wazou la? Non, sa, laba nou pou ed zot. Definitivman, si nou pou ar zot, nou pou ed zot. Twalet pou bizin sorti deor. Me wazou, kapav trase andan, fer sa. Ena bann plas andan. Enn ti 0.5, wi, met enn ti sprayer. Spray, li fer. Sprayer la, li ede, me selman fodre pa nou fer masah dan bann plas ki bizin lave. Alor, ki vedir fer masah? Ena dimoun, li spray tro tigit, li zis frote. Zis frote, apre la fer masah. Alor, kan ou pe lav ou figir, si ou pran sprayer, ou boukou delo, e ki delo la pe koule, ou pe lave, lerla ou wazou pou konte. Me si ou pran enn tigit, apre ou pe frote, sa la li pa bon. Mem pou figir, mem pou lame, ou kapav servi sprayer, pa enn problem. Me ou bizin ponp delo la bien. Ki delo la, kan ou bizin lave. Savedir figir, lame, lipie, figir, lame, lipie bizin lave. Latet ki nou fer? Masah. Alor, lave vedir delo bizin koule. Hein, delo bizin koule. Ou kapav pa fer trwa fwa, me delo la bizin bien, hein, bizin met delo bien, mem lipie osi parey. Sprayer la, li servi, li bien ede sa. Okontrer, nou konsey tou dimoun mem pou pran sprayer zot dan haj. Ena kik kestion ankor? E kan li pe fer tawaf la, ant Rukn Yamani avek Hajar Aswad. E dwa rekoumans, se la, ah, ti a fini. Wi. Me ant Hajar Aswad e Rukn Yamani, la nou kapav fer lezot dwa ouswa? Ninport ki dwa. Ninport. Ninport ki dwa an kreol mem. E aster kan nou pe fer sa'i, se zis takbir ki trwa fwa, sa de dwa la, se singilie, ouswa sa bann dwa la osi pran trwa fwa? Ki dwa ou pe dir la? E la ilaha illallah, la ilaha illallah, sa trwa fwa nou dir. Sa osi, savedir nou dir li enn kou, nou lev lame. Nou dir li deziem kou, nou relev lame, nou dir li trwaziem kou, ler nou marse, nou ale. Trwaziem kou pa dimann dwa. Se ant, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se ant tahlil ki ti fer dwa. Savedir de kou, nou dimann dwa. E isi, se parmi bann plas ki rekomande lev lame dimann dwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre namaz, zame li lev lame li dimann dwa. Me isi, lor Safa, li ti lev lame, li ti dimann dwa. Alor sa osi parey, se plas kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lev lame, li dimann dwa. Ou lev lame, ou dimann dwa. Plas ki pa lev lame, ou pa lev lame. Alor, sinon, si pena kestion, mo termine. Bon, la, Bhai Akbal pou vinn koz enn tipe plis lor li, lor bann zafer administratif. الحمد لله والصلاة والسلام.